Now, אין די פרשה רעדט מען וועגן די original קרבן, אונז רעדט מען דא אין די גמרא וועגן קרבנות, אבער אין די פרשה רעדט מען וועגן די ערשטע קרבן וואס מען האט אמאל מקריב געווען אויף די וועלט לכאורה. קין און הבל, קין האט געברענגט מפרי האדמה, הבל האט געברענגט מבכורות צאנו פון די עלטסטע, פון די חשוב'סטע פון זיינע שאף. די פסוק שטייט די אייבערשטער האט accepted די קרבן פון הבל און האט נישט מקבל געווען פון קין. קין האט זיך אויפגערעגט און ער האט געהארגעט זיין ברודער. אבער אין פסוק שטייט נישט פארוואס טאקע האט די אייבערשטער accepted די קרבן פון קין און נישט פון הבל, וואס איז געווען אזוי גוט, אזויפיל מער רשי ברענגט ארויס אז זיין קרבן איז געווען פון די בעסטע פון די בהמות מבכורות צאנו, און זיינס איז געווען סתם זאכן פון דער ערד ממילא with no specialty. אבער די באר מים חיים שרייבט אין פרשת בראשית די באר מים חיים ממש א ספר פאר זיך, די לענגסטע פון איך מיין די לענגסטע פון any פון די אנדערע פרשות, אבער זאגט ער דארטן די עיקר חלק פון די קרבן איז, ווען א מענטש ברענגט א קרבן איז די חלק די הארץ וואס די מענטש ברענגט מיט מיט די קרבן, דאס ברענגט ער פון זיך אליינס, די בהמה קויפט ער אין די store, אבער די עיקר וואס די אייבערשטער זוכט איז די הארץ, די פסוק זאגט אדם כי יקריב מכם קרבן לה', פון זיך, ברענג פון דיר, ברענג פון דיין נשמה, ברענג פון דיין הארץ. נאר קין האט דאס נישט געטון, די פסוק זאגט ויבא קין מפרי האדמה מנחה לה', ער האט געברענגט, ער האט געקויפט אין די store, גענומען פון זיין פעלד און האט עס געברענגט פארן אייבערשטן. ביי הבל שטייט אביסל אנדערש, והבל הביא גם הוא מבכורות צאנו, ער האט געברענגט פון די שאף plus הוא plus פון זיך, דאס זוכט די אייבערשטער, ער האט פארשטאנען אז מען דארף מקריב זיין די חלק פון זיך, פאר דעם האט די אייבערשטער accepted זיין קרבן, שטימט זייער גוט מיט די פסוק נאכדעם, וישע ה' אל הבל ואל מנחתו, קודם צו די הבל חלק וואס ער האט געברענגט פון זיך, זיין הארץ, און נאכדעם צו די קרבן, זאגט דער באר מים חיים, די אותיות הבל איז אויך אותיות הלב, ער האט געברענגט די הארץ, פארדעם האט די אייבערשטער גענומען זיין קרבן, versus קין וואס האט נישט געברענגט מיט הארץ, on that note, א גוטע וואך, thank you for listening.